D'Post huet viru kuerzem e ganz neie Service lancéiert an dat ass de mypost.lu. De mypost ass een neie Service vun eis, dee mer elo dem Client zur Verfügung stellen, fir datt e kann zu all Moment op engem ganz einfachen, propperen, liicht verständlechen Tool seng Consommatioun kucke vu senge mobile Produkter. Et gesäit een, wat ee kaaft huet, wéi vill Minutten ee kann telefonéieren, national oder international, wéi vill SMSen ee ka schécken, wéi vill MMSen a wéi vill Internet mobil datt ee gemaach huet, och erëm national an international. Dat heescht, et gesäit ee wat ee kaaft huet, et gesäit ee wat ee consomméiert huet. Ganz transparent fir de Client, dat heescht de Client weess zu all Moment wou e mat eis drun ass. A wat nach besser ass, wann en nach méi bräicht ass wéi dat wat en a sengem Abonnement huet, da kann e just fir ee Mount déi Optioun aktivéieren. Dat heescht, e brauch net an e Shop ze goen, net an e Callcenter unzeruffen, e geet just a säi MyPost, e bestellt déi Optioun a consomméiert déi wärend engem Mount. Fir elo de MyPost ze benotzen, geet ee ganz einfach op den Internet, et tippt een mypost.lu, am beschten eben mat sengem Mobilen, an do muss een en Identifiant kreéieren. Wann een den Identifiant kreéiert huet, dann gëtt een och seng Telefonsnummer un, seng mobil Nummer, an ab deem Moment wou een dann ageloggt ass, gesäit een eben all seng Servicer, déi een haut am Mobilen bei der Post huet, op deem, op deeër Telefonsnummer. D'Applikatioun MyPost, déi kann ee souwuel um Web benotzen, dat heescht op sengem Internet-PC, natierlech op sengem Mobilen, wou dat dann och ganz propper adaptéiert ass un de Mobilen, an och op senger Tablett, dat heescht op all méiglechen Devicë kann de Client dat notzen. Fir de Client ass ganz einfach, e brauch just puer Klicken, e gesäit säin aktuellt Abonnement, gesäit genau wat en huet, wat e consomméiert huet an e kann och mat engem ganz einfache Klick säin Abonnement eben iwwert eng Optioun erweideren. Dat heescht, en ass zum Beispill am Ausland, huet säin Roaming consomméiert, kann en zu all Moment nokafen. Den Trafic, deen ee lo op sengem Mobile benotzt fir dat doten ze consomméieren, dat heescht wann ee lo am Ausland ass, am Roaming, et wëllt ee seng Optioun bestellen, et kuckt een seng Consommatioun, dat ass alles gratis. Dee ganzen Trafic kritt de Client net facturéiert. De mypost.lu wäert eise Clienten d'Liewen vereinfachen. Haut ass den Ufank geluecht an do wäert nach villes an Zukunft geschéien, fir datt de Client vill méi interaktiv ka mat der Post schaffen. Niewent dësem gratis Service mypost.lu fir déi residentiell Clienten, huet d'Post awer och e speziellen Tool fir Entreprisen entwéckelt, de Post Control Center. Domat huet een all déi mobil Consommatioune vu sengen Ugestallten am Iwwerbléck an et kann ee se ganz kamoud verwalten. Dësen Tool ass komplett vu Post an eegener Regie entwéckelt ginn an huet esouguer scho verschidde Präisser gewonn. Méi Infoen zum professionelle Post Control Center kritt een iwwert säin Délégué commercial bei Post Telecom an iwwert den MyPost um Internetsite www.mypost.lu an um gratis Telefon 8002 8004.